Гәдоуҭа араион аҟны адыррақәа рымш иазку аҭыхрақәа хацҳаркит Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ ала. Араҟа алшарақәа зегьы ԥҵоуп аҵара-ааӡаратә процесс еиҿкаара ҳаракыла амҩаԥгараз. Сынтәа абра раԥхьаӡа акәны акласс уадақәа ирыҩналоит 25-ҩык ахәыҷқәа. Иҳәатәуп, Лыхны х-школк шыҟоу, убри аҟнытәгьы ари ахыԥхьаӡара угәы иахәартә иҟоуп. Аҿар агәабзиареи адырра ҳаракқәеи роурц азеиӷьашьарақәа ҟазҵаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҵараиурҭа аиҳабы Изольда Чычба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба, арҵаҩцәа, аҭаацәа рхаҭарнакцәа. Лыхаа ҳхәыҷқәа рыдагьы, иара Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа ду, аҵара шықәсы алагара. Ирымазаат есқьынгьы ицқьоу ажәҩан. Ажәҩан ацқьара захьӡу иаҵанакуа реиҳау абиԥара зегьы иаҳдыруеит. Иара ахәыҷқәа уажәы ашкол аҿы иаҭаауа зегьы ахьыԥшымра хәыҷқәа ҳәа роуп. Иара убри ахьыԥшымра аазгаз, иара 30 шықәса ахақәиҭра ҟазҵаз рхадырмырԥшҭааит ахәыҷқәа. Рыжәҩан цқьазаат, рҭаацәеи арҵаҩцәеи ҳрылагәырӷьаат есқьынгьы. 10-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ршьаҿа еихыргеит Аџьымҽыӷратәи абжьаратә школ ахь. Аригьы аҳаблазы имаҷым, насгьы иҳәатәуп, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абраҟа зҵара хзыркәшаз рацәаҩны Аԥсни уи анҭыҵи зыҩаӡара ҳараку иреиҳау аҵараиурҭақәа ишырҭалахьоу. Ҳәарада, уи рыбзоуроуп аҵараиурҭа анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи. Ари ашықәс лымкаалагьы урҭ ашықәсқәа аарылукаартә иҟоуп, избан акәзар, сынтәа 30 шықәса аиааира, Аџьынџьтәылатә еибашьра аҟны аиааира 30 шықәса ахыҵуеит, 15 шықәса ахыҵуеит Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьа ианазхарҵаз. Убри азыҳәа уи даҽазнык аҭакԥхықәра иаҳагьы иҳаднаҵоит, лымкаала иаҳагьы аҵара ҳацԥыҳәаны иаҳҵароуп. Аус бзианы иаҳуроуп, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа иаҳгарц азыҳәа, ҳԥеиԥш, аԥеиԥш бзиа шәоурц азыҳәа, ҳажәлар ироурц азыҳәа, зегьы шәыдсныҳәалоит. Аҿар аманшәалара адырра ҳаракқәа рзеиӷьеишьеит Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Лыхны ақыҭан хбжьаратә школк ыҟоуп, ари еиҳау ҳамҭа даҽа қыҭак аҿы иҟангьы иҟаӡам. Иҟалозар, аҳәара шәаҳҭоит, анацәа, абацәа, абарҭ ахшколк ирылганы, ақалақь ахь ишәымган, арҭ рҩызцәа ашколқәа арҵаҩцәа бзиақәа ахьыҟоу, иҟазароуп ҳа ҳахәыҷқәагьы. Шәыдсныҳәалоит, аԥсҭазаараҿ шәманшәалахо, шәанацәеи шәабацәеи ирҳәо шәахымԥуа, зегь раԥхьа шәырҵаҩцәа ирҳәо гәнышәкыло Анцәа шәҟаиҵа, ҽаанбзиала илахьниааит зегьы. Сынтәатәи аҵара шықәс алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба. Жәытәнатә аахижьҭеи Лыхны аҭоурых даараӡа ашьагәыҭ ӷәӷәоуп ҳаԥсуараҿы. Есқьынагьы аҵеи бзиацәа алгон, аҭоурыхаҿ зыхьӡи зыжәла аанханы иҳамоу иахьа ҳаԥсҭазаараҿы ахацәа, апатриотцәа даараӡа иӷәӷәаны Лыхны иаҳзалҵит. Убасгьы исҳәар сҭахуп, иахьа ахәыҷқәа актәи акласс иаҳзааиз ҳахшколк аҿы, иара убасгьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иахьа аԥхьатәи ашьаҿа еихызхыз агәамч, агәабзиара рыманы, аизҳара рыманы, ԥсҭазаарас иҟоу ҳаԥсадгьыл ауп, ҳаԥсадгьыл иагымхо Анцәа иҟаиҵаат, ранацәа, рабацәа, зегь раԥхьа исыргылар сҭахуп ааԥсара дуӡӡа ҳзызуа арҵаҩцәа, ҽаанбзиала ҳа рызегьы ирыдысныҳәалоит, ҳАԥсны ахы-аҵыхә рызегьы, ҽаанбзиала шәнеиаат, ҽаанбзиала ҳнеиаат. Ахәыҷқәа уи аҽны ирыԥхьеит адырра амш ахьӡала ирҵаз ажәеинраалақәа. Ашкол ашҟа сааит сара, аҵара сҵароуп, саԥсахароуп, са сыԥсадгьыл Аԥсынра. Ажәақәа снапы иакуп, уи сарҵаҩы илыскуп. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.